Pytasz nowe dzieło? Dotal je majcyna mać w Drjeżdżanach w Sledžerskim instytucie działała. Tola ma nos pełny od toho stajnie do Drjeżdżan dojeżdżować. Přeje se dziełowe miestno w Budyszynie. Potom może se swój dziełowy czas fleksibelniejszo zarjadować. Mimo toho přeje se ona nowe wużadania a nowe nadawki. Zhromadnie z Majku wobladuje se na internecie wiacore wupisania dziełowych miestnów. Sem przed 2 miesacomaj prynie pożadanie z poštu odposłała, ale nisem żadną odmowu dostała, praje majcyna mać. Spodziwnie, zo nisu ci to z najmniejsza wobkručili, zna przeciwi Majka. Sem čipna, kotre dziełowe poskitki cię zajmuja, a što je ci na dziełowym miestnie ważne. Poj, činimoj se listčinu a přirunujemo ju z poskitkami. To je dobra idea, praje je mać. Potekim. Trebam kolegialną atmosferu a konstruktywną szefinu abo szefa. Rady dziewam też mobilnie, ale nic jenojsz. Mam jezbnu dowolność, a może nasze auto za służbne jezby używać. Nie mam przerady posiedzenia. Trebam naroczne nadawki, ale nie przeju se czasowy ciszcz. Tun mam nietko hižo dość a nadość. Ale nisem se tak wista, hacz mnie moje starobie jeszcze nichtu za nowe dzieło wozmie. Ladaj tola, praje Majka. Husto możesz pożadania z mailku odposłać, albo przez wisty formular zapodać. To nie je tak obciążne. Nie trzeba wszystko wyczyszczać a formatirować. Ale nie możu perfektnie hornio albo delnoserbsce, ma mać w obmyslenia. Tule na przykład steji, że trebaš kmanosć, ertnie a pisomnie serbskie rzeczy komunikować. A to ty możesz. Znano zmier však też prawidłownie ryczne dalekubwania za sobudziwaczeriów. Mać scrolluje dale. Tu pytaja niekoho za zjawnostne dzieło. To však sem hižo našim Sledžerskim instytucie převzała. Sme so jako team o socjalne medije starali, a też o naszą internetną stronę. Możu derje z fotami wobkadzeć. Masz ty profil nekajkie powołanskie syci? Haj, sem jon do żywienia bieha sobu zapřijała. Cieszne związk domowina pyta nowinsku rycznicu. Pokazuje Majka na przychodny nawieszk. Masz nazonienia z nowinarskimi konferencami? To nic, mieni mać. Potom przyjdzie jej jeszcze nešto domysli. Mienisz, zo dobił tam też narycze pisać? Haj, so Majka smieje. Mimo toho masz przednożki dzierżeć, a na napraszowania zajmców odmawiać. To klinczy jara odmieniawe, praj jej mać. Abo tule. Pytaja lektorku za wuczbnicy. Czyta ona przychodne wupisanie dziełowego miestna. Dziełowy czas wuczynia 40 godzin w tydzień, a mzda płaci so po taryfie. To może się też przedstawić, praj mać. Sem dotal stajnie nastawki koleginu lektorizowała. Jak napisasz zajmowy tekst, nitko wiem. Trebaš všudzie podobne podłożki? Prasza sa Majka. Haj, obširne żywieniobie, wuswiadczenie zakończonego studia a motywacyjski list. Sprzyjotuju wszo, a potom so na všech miestnach przyzjewił, kiż mnie zajmuje.